Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keram ólor bútore beggúnottún aró uttom sahabi, beggúnottún aró afzolus sahaba, íba honnúa? Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Hotá buzí faijjó né? Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu íba beggún afzolul umma. No buzó hotá? Ezzone sual goredde, hoódde Abu Bokkor Siddik zodi beggúnottún aró barik sahabi óile, hotá gom gorí buijjó. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze formaiye de, keén hoiye? "لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه." Añí nobi Muhammod duniyaittú zonor fore ar uggúa zodi nobi aibar táito buli aró, íba honnúa nobi bonito? Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu nobi bonito. To Hozrot Umor nobuwotor zoiggota raké de, híndilla barik. Te Abu Bokkor Siddiqore de nobi bonibo no hoó. Ene beggúnottún aró barik Abu Bokkor Siddik buli hoór, mogor nobi banaito buli ere hare banaito buli hoór? Te Abu Bokkor Siddiqore giyá nobi banaibo buli no hoilo Allar nobiye? Muhaddisine keram ókkole juab dedde, Hozrote Umor rodiyallahu taala anhure nobi óibo hoiyé de hoóñtte Allar nobi zonor fore, namot forottún zaiyóre, Abu Bokkor Siddik yar aró agor manúic, foror manúic no. Hozrot Umoror fozilot niyolibo de nobi alaihissalam zonor fore Abu Bokkor e dóronor sahabi de, Allar nobi táite loi de íbar fozilot Umorottún aró beci. Zaiba de no, keén hoó? Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu foijjonto arzu goredde, añár zibonor ebadotottún beggún diyóre zodi Hozrot Abu Bokkor huzur alaihissalamor fúañti garar maze tin din rait, tin rait luwai rakkíl de, inor sóab loi zodi bodoli faitam buli, añí Umore bodoli felaitam, subhanallah. Hé, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, ei Kholifatul Musliminor daitto ada goredde somot maze hotá buzí faron né onora? Eddin bóle Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu, Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu dorbarot giyé. Saádde habos ekkán endilla fori táikki. Habosor maze dui lain gorí nam leikké, lesti leikké, maincór lesti hodún goijjé. Lesti goijjé de ere hodún, ek dhákottú den dhákor hañsattú leikké dóro, mazur manúic ól. Ki manúic ól? E dóronor mazur manúic, zuúnore salaibólla ar uggúa usila nái góror maze. Dóro baf mazur óile fua asé, fua mazur óile baf asé, bái asé, endilla honó dóronor ar uggúa usila nái de hodún mazur nái né? Hé? Añára tulatulir maze saf gorí beggún mari félaiye, mattor ezzon asé de endilla górola nái. E híndilla mazur híba yó asé de asá, íbar théng ekkán báñga, nize háñçi no fare, ba sók uggúa, sók dunúwa andár, lori no fare, híbattún uggúa attiyo sozon beggún mari félaiye, íbattún solibálla uggúa usila no laibo na? Hotá buzí faijjó né hozane? Hé dóronor mazur ól beggúnoré lesti gorí aró, oçagottún tockil gorí aró, ekkán ekkán nam lekí diyé. Dóro, ek nombóror maze Abdullah hoódde íba mazur, íbar ekana guccí kiyá nái, íbare hédmot goríbolla uggúa hone faribá, íballa uggúa manúic toiyar óiye, híndilla zedún usila sára mazur ól asé, beggúnoré hédmot goríbolla uggúa uggúa hadem toiyar óiye. Habosor maze dekédde, eçagottú mazur, eçagottú hédmot goróiya, óite óite lasti zaiyóre bóle, uggúa bura maiyafuar nam leká asé, mazur maiyafua, híbar uzu uzu oçagottú hone hédmot goríbo, hademor nam man leká nái. Buzá zaicce né hotá? Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu mone mone sinta goríl de hondilla, e bura maiyafuar uggúa hadem no failé de né kiyá? Hé? Beggúnolla uggúa uggúa hadem failú. No buzór bái hotá? Incáallah, buri íbare aññí hédmot gorim buli hoi, fozoror nomaz foronor fore Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu burir barir maze soli giyé. Hotá buzí faijjó né? Dorza baijjar. Buri fusár gorí diba hon, hoódde aññí Umor ibnul Khattab, ki haze aiccón de? Hoódde onor góror haz gorí dibolla aiccí de. Onor maze ki hono haz taz táile aññí gorí dibolla aiccí de. Buriye hoódde onottún haz gorí diya no foribó. Añár góror maze uggúa Allar bonda aiyóre zedún haz kabar accíl beggún gorí diyé goi. Hoódde íba hone gorí diyé de? Hoódde aññí hone gorí diyé hoi no fari. Manúiccúar nam ki? Hoódde nam no zani. Manúiccúar boron hondilla, sega surot hondilla, dari mus hondilla, lamba bari, bolorot hondilla, hodin añí sóke no dekí, uggúa manúic aiyóre gorí di giyói. Hoódde manúic honnúa óile íba hoi, nam no zano. Hoódde nam hottú zaniyum? Íbar nam añí fusár no gorí. Íba aiyóre hoódde, "Ó hálamma, otóba dadi, one ekkána gorí meérbani gorí ar gólot zo." En hoi añí ki ar gólot giyí, íba añár góror maze guli aró bát salor rañdá forer, faní hañzi bora forer, gór duar kuñsá forer, habor subor dúa forer de asé bathroom maze, hotá buzón né? Uçán gaça kuñsá forer, somosto ham beggún gorí diyóre zaibar cót hoódde, "Hálamma, añí zairgói, ela one rumottú bair ói faribá." Te íbaró añí no dekí, añáro híba no deké, añí híbar nam mano fusár no gorí. Hotá buzí faijjí né? Namatoká? Zuron niki? Hé, zettór mazé hoiyé, thík asé. Aiyér de háliya binna fozoror nomazor age aiccé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Iyáde fozoror for accíl de. Háliya aiyóre hoódde doroza baijjaira, íba hon, añí Umor ibnul Khattab, kiyólla aiccón de, onoré haz gorí dibolla. Onor agottú ar uggúa Allar bonda aiyóre haz gorí di giyé goi, onottú haz gorá no foribo. Ó Allah, hé hoiyóre ar titiya dinor maze añí fuáñitta gelam, ebbere fuáñitta, foór no óite, yagi burir góror haz gorí dibolla. Óde óde doroza baijja írar buri hoódde, one hon, óde añí Umor ibnul Khattab, kiyólla aiccón de, onoré góror haz gorí dibolla, hoiyóre ar hoódde haz onor age aiyóre manúic uggúa gorí di giyé goi. Yá hodin óiye? Honodin Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu burir górot zaiyóre hédmot goríbar noubot mouka no. Hozorot Umor rodiyallahu taala formadde, manúic íba hon añáttu saá foribo, íbare dóra foribo buli hoi aró soturtho dinor maze salla, sair lombor dinor raitor maze zai aró ecaror nomaz foriyóre Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu górot no za, burir góror kenar duare mikká zaiyóre ar golla mikká zagar maze luki roiya. Saiyum hon aiyé de. Hotá buzí faron né hozane? Raitor 1ta 2ta zettór mazé baijje, sáde lusur lusur añdáror maze zuta senta sára, nizamor maze meçi uddá namate fan gorí aró. Hé, manúic uggúa aste aste aiyé de, be dhake dhake aiccé ar Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu nile íba hon. Manúic íba hoódde añí Abu Bokkor Siddik ena, subhanallah. Yá Hozorot Abu Bokkor Siddik Kholifatul Muslimin, gura zogotor musolmanor zimmadar. Añí Abu Bokkor Siddik ena. Toi one niki buriró hédmot goró de, hoódde añí buriró hédmot gorí de. Toi one buriró hédmot goríle, habosor maze fottí hádemor namor leká asé. One Abu Bokkoror nam ká burir namor uzu uzu leká nai. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Umor, añí burir hédmot gorí de hotágan Allah bade zogotor honikka no zanibolla, attún ekkán erada, ekhlasor sóhit gorí de, Allah bade ar honikka hoi no fare fán. Hétolla añí hagosor maze ar nam leká no di. Zodi hagosor maze nam lekí de buli, oinno maincé añí burir hédmot gorí de yián zani felaito." Hotá buzí faijjí né? Tóile Hozorot Abu Bokkor Siddikortú ekhlas accíl né? Namatoká? Accá, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu fusár gorédde, "Ó Abu Bokkor, onottú zuta sentar nai niki?" Hoódde asé. Te zuta sentar sára en añdáror maze hábbissiye hoóñillo hoóñrito fare, keñça teñça fúçito faro, eé? Añdáror maze zuta sentar sára kene aila? Héttor maze Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu formadde, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadis corifot formaiyé de, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Ó Umor ya, añí zodi zuta sentar findiyóre hañçi de óile, ratiya manúic ólor gumor thaim, aramor thaim, endilla sentarot uggúa hañçibar somot de thas thas gorí uggúa awaz bair ó de, zuta loi hañçile uggúa kot kot gorí uggúa zutar awaz niyóle de, ósse engorí zuta loi hañçe de, tuñí raitta ibá honnúa buli hoi, gum fatailla maincór gum báñgi gile goi, háilla kiyamotor maçor mazé, Allar dorbaror mazé añí Abu Bokkorore hono asami banaibo buli añáttu sinta dóijje de, manúic ólor gum báñgi zaibo buli, ar Allar bondattú hoctho óibo buli, añí Abu Bokkor zuta sentar sára aiyóre dase burir hédmot gorí de, subhanallah. Ó musolmanor murubbi ókkol, musolmanor juwan ókkol, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur háñçibar zutar abazor duara ar uggwá maincór gúm bade ar zodi kiyamotor maçor maze asami banaibo buliyóre sinta goródde óile, zutar abazor duara Allar banda ókkolor gúm baibo de yiánor maze, ailla kiyamotor maçor maze Allar dorbaror maze asami banaibo buliyóre zodi sinta goródde óile, añí ar de onor bazi ken lage sosai, añí ar de onor obosta ken hosai, añárar solasol loi Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur solasol loi aró, ken ekka ekka forok ne naki beci bec kom óiye? تو کجا وہ سنت احمد کجا، تو کجا وہ سنت احمد کجا، با محمد کیسا ظن نسبت ترا۔ Musolmanor juwan ókkol, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur fore jonnotot zaito mone hoódde óile, Abu Bakr Siddikor torika hondilla asé, sasai kengori maincór hoctottú baiccé de. Baiccé naki no baiccé? Añárattún kúb beci kiyal gora foribo. Añár solasolor duara, añár hás kabaror duara, ar uggwá Allar banda kene hocto no fa, ar uggwá Allar bandar dil kene hóraf no, hengori solibolla cesta gora foribo. Farim ni incállah? Allahu Rabbul Alamine hengori solibolla beggúnore toufik nosib forma.